sambutna kita mampu di balas corong dot akka na di balas tabir mengikuti pertanyaan taparani maroh pikiran ta tahawoma matangyan di kita di balas corong tabir matangyan kita. Amin. Terpuji Tuhan kita, mari kita minta siapa PT nomor 15 ayat 1 ayat 2. Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Tapi kema hatan ini bata somot patungul ni jamita nanek sedikit tanom ima nata surat di 2 Samuel di Usia Lukas yang ayat 1 ayat 2 tangi muka asal jahat jalan itu kaumnya dibalas orang Nabi. 2 Samuel di Usia ayat 1 ayat 2. Bumi ini nasi Daud anak. Bulan jomla tadi dengan Raja Saul asal baik asal roha pribana ala Jonathan. Jadi ada masalah nak kosong isi balas isi Saul nan amar buat si Siba. Gabe terjun ibana tujolo ni si Daud. Dungi ni narajaima madok ibana. Atehe hodo si Siba na posom doahu nina ibana. Dungi didok rajaima. Atehe adong dope jolma tadik tadingan ni si Saul asa hubayat tu ibana asini roha siat debata jadi nina si Siba madok rajai adong dope sada anak ni si Jonathan pakpang pakna duasa
Dungi ni narajaima madok ibana, di dia ibana, gabi di dok siba mamadok rajai, ida ma di lodebar do ibana, sorak tu si Mahir, anak ni si Amiel. Dungi disuruh Raja Daud suruhanna mangalap ibana siap bagas ni si Mahir, anak ni si Amiel di Lodebar. Jadi duk saat si Mefiboset, anak ni si Jonathan, tubuh ni si Saul, tujolo ni si Daud, manuka maibana tutano marsobba, alai ni nasi Daud ma, ale Mefiboset, gabi do ibana ma disodo au naposom. Dungi di dok si Daud musetu ibana, unak ko mabiar, ai iko bahenokku tuho asini roha, ala ni si Jonathan amangmu, iko paula hokku tuho sude golat ni si Saul upumi, jala iko tok-toko sapanganan dot au. Jadi marsobba ma ibana huhut di dok, tungi sema pola ahu naposom, ubay pola do pakononmu biang namate songon awon, ima saatna. Martua ma natumangion hata ni dibata, jala na opeopsa. Amin. Asini roha madihamu do dame nasian debata amatta di bagasan Kristus Yesus tuatai. Amin. Oras madihita. Hatani tuhata ujahan jamita di pertangyangan Bornginon na tersurat di Lukas Bidu 14 ayat 12 ro di ayat 14. Uzama dihita songonomma hatani tuhata. Di dogma huhut tunamamio ibana jumpa di bainho pesta manang haruan unang mapio tusi akka ali-alem, manang hahanggim, manang hula-hulam, manang hobbar bagas mupe, akka nagabi, asa unang nasida muse mamiyoho, gabe dibalo si tuho. Alay jumpa mabuas si pangano ko, piyo ma akka napugos, akka namartihas
na pakpang dohot na mapitung. Jadi mertua maho disi aidang terbalos na sida itu ho alai merbalos dei tuho sugut dia heon ni aka partigor songonido saha ni turpukta. Kadongan saha porsiaon di bagasan tuata Yesus Kristus tabereng ma di tonga-tonga ni turpukta di borginon ima asaboy niyan saluhut akan namarha porsiaon tutuhan Yesus disarihon akka nama pakpang disarihon akka nama pitung di bagasan parnguluan na sigano pari. Di perdalanan Yesus lau mabaritahon barita na uli arong masahala namora laho majakonibana tubagasna lau mangan do lau minum sahala namora majakonibana tubagasna lau mangan do lau minum jalana pasti akan naulina denggad do di patupa namorai maneng paradongani laho panganon ni aka perbarita nauli termasuk ma Yesus nama mulus sian hutai di tonga-tonga ni perdalanan nai di nayotang nai na di pionai Yesus tutu gabi adong sauni persiajaran di patupa Yesus tuangkan aposonai ima aka murid-murid narapa dohot ibana ima taringot tu pamioon maneng undangan laho mangan dohot minum. Na perdolo diajar hodisi asa unang ma holan maneng akanamora di pio laho mamangaton akasipanganon molotung pe adong di ibana. Ala di bagasa turpukta takas dorido naking disi dungi didok huhut tu nama mio ibana jupang dibain ho pesta maneng haroan unang mapola udang tusi manang pio tusi ale-alem totu ale-ale ni namora sibata akan namora do ale-alena neng takas di sita bereng pemahaman na pinatudu ni Yesus ale-alem jarang do berang marale-ale na pugos tu namora jalang doi namora do tu namora na pugos tu na pugos namasa di Portibion molotung pe adong na pugos tu namora no aingon perbuini hapor siaw may tutuan Yesus perbuini hapor siaw may tutuhani molo ale-ale idok komusedisi maneng hahangkim maneng hula-hulam maneng hopar bagasmu tetangga dangi pio ommu molo tungadong diho ninna isedo dialusi ma diayat na mangihut alay molo jupang mabuat si pangano ko pio ma akka napogos na martihas dohot nama pakpang ninna dohot nama pitu. Jadi takas disip aung perbedaan di namora dohot nama pitung maneng nama pakpang nang namartihas naking molo yudang na paradongan tutu takas berengon na disi to ema boy do bakararonon
si panganonon. Molo yudang aka ali-alena sugut hupio pe ibana tuja buku. Alus ni udangan naon. Molo adong na hahanggina bah songana bakku imana balasokku mahaduan. Jadi madabu tu na balas membalas. Molo iparadaton ni halak batak hidope na masa. Songon na idok ni na tua-tua gokodong sialusan ina. Gokodong na naing mabuan iba laho tu ulau nidongan. Molo soni igokon na mungkin laho tong tusi. Jala marhite-hite na digokon nai aung ma-amplop toy mahu garar mahu walang sederion di pestaon inna. Bui digarar. Bui dibalos di partikiani na masa di ulau di. Ale molo na mapitung na martihas na mapakpang doho na pugos dilehos si panganon dia hanya mengucap syukur mauliate ma jalohamu mabalos nasihat debata molo ibain tu na mapitung pangurupion itogu di tengah dalan dia hanya mengucap syukur kepada Tuhan. Tuhan terima kasih masih ada orang yang mau menolong saya di zaman sekarang ini. Molo adong na pogos na nang siurupan. Ape ito adong na mangurupi mauliate ma Tuhan. Yurupi au. So tarbalos sunyan na pinatupanay. Ido alus ni na pogos. Si marhiti-hiti ma didokod disi dia do natumagon. Ditangiyakod do maneng na dibalos. Molo siani haportibion naking nisagihon si panganon nisagihon aga nauli na denggan tuna pogos tuna mapakpang tuna susa tangiyang manaro alay molo namora maneng naparadongan diudang tu pesta pujian manaro uli do ba pesta nai bainokku masugo songoni uding gasiani bainokku mamuji di sima boy berengota turpuktai neng takas dang nagabe hatan itu haton gabe maralo tu ada ni hapata kota alaina dia dodohonon na molo marpesta hita adong dihita tasari homma na pugos na martihas nama pakpang akka nama pitung tasari homma agka nagali di tonga-tonga ni nahumaliang ta nang pedang tatadai nang pedang taberengi nang peholab barita tabigi songod di HKBP kan adong dohe pata adong elim kana somarama somarina kana mapakpang na mapitung dang tabereng alay molo didokon papungupilea do hita tu elim do epata tapatu parui sian huriat tahakawipi jerujon nang pedang tabereng kolan tabigido imalapatan na huria na mangulu na boy didokon haporsiyaw na nung ngahot be dito hari. Ale molo di etong do marhua pola benota peliat tusi. Marhua pola sariono tayo natatadai. Tutuma songon na didok di turpuk taon. Holan na tumadaro maneng holan tuakka ale-ale
hahanggi do akalan na sing naido pernguluan na mga leho. Jadi turpuk taon paingoton dang na anti naking tuada ni habatakon marpesta. Dang na anti hita marpesta pembangunan di gereja. Lahu mangotang akan amora, nangotang akan paradongan tidak jadi masalah. Alay naing manian bolo marsilehon-lehon na sida. Siap bagas rohana, sian ias ni rohana, madok mauliat itu debata. Dangala na puji-puji rupani. Dangala na angkat-angkat guarna di pestai. Daong ala memang ias ni rohana do. Laho pasahaton pilihan na tutuhani. Namangi umasay turpukta paingoton tuhita. Asang giat hita moloyotang tuhata Jesus Kristus. Itu ganup perjamuan. Pertangiangan songonon karena yotang ni Tuhan Yesus do hita tuson. Na ijo ni Tuhan Yesus do hita tuson. Na ipio ni debata do hita tuson. Molo di yotang hita jala di pio. Tu perjamuani. Tu pesta paskai. Tu pesta haheheoni. Agi ganup tiki do hita, ganup ari minggu merayahon pesta haheheon ni Tuhan Yesus Kristus. Di sido hita perjamuan dohot ibana marhite hite ibadah. Di tiki jauh hita makan daging maneng tubuhna. Di leon hita minum mudarna marhite hite anggur. Di sido hita perjamuan rak mangan, rak minum do Tuhan Yesus. Ya kan tiki do hita paingot-ingot perjamuan do hita, mga minum do hita, hobar tu hapor siauta tu Tuhan Yesus ganu marparsaura kita di gereja. Pertangiangan do akaparsauran nauli na denggan marhiti-hiti akaparmargaon arisa do akalan asing nai. Sada perjamuan doi doho Tuhani. Alani molo diotang hita sia dia do hita harorota takas manangking disi nadenggan sia turpuk taon akasio tangon nadenggan imana pugos. Nama pitung, nama pakpang, nagali. Molo diotang sianima harorota. Unang sian hamoraon. Harorona ro tu otangan ni Tuhan Yesus. Unang sian paradongan na. Ro ibana. Tu perjamuan ni Tuhan Yesus Kristus. Molo siania tong harorona. Ipasu-pasu Tuhan ibana. Di leonoti kurang-kurang do Tuhan. Ido molo namora ay etongan do perhitungan do ibana. Paliliku jamita. Ngaw muasai si bana. Udul pedang tenang be. Paliliku per minggu ni. Ada kiku tu gereja hola sajom do. Bahasa pagajakku. Mula na mau inda mula. Ima namora. Namora ibana di pamotoan na. Dibagi akasipanganon di gerejon ala holan mido ahzadia monin na dapola langonon ima namora. Hapesian hasadaun ni ruasido, hasadaun ni gerejaido, lau patu pahoni makamalate digan basa ni Tuhani. Bahkan aladang ialang ya blokon tu paritan. Ay dakya walak songononin na. Nung mula ibana siya bagas soroy. Imana mora. Imana paradongan. Mula na mora. Rotu gereja. Ala adong di ibana. Godang kalung na, godang golang na, godang mas na dipake. Wala na patudot tudongan na. Dang dipake lao pasangat pengkuar ni Tuhani. Sarupa do ipake.
alay mo lo pasanga pengguar ni Tuhan ido dipakai mau lihat batuhan hubuat dona sa artakku memuji pasanga guar muda badiai alay mo lo lao paturu-turu hodo sonda baru si patuna sonda dong bosina di tuminay sonda inain na buti badotui dang hasang apot tu guar ni debatai lao paturu-turu honarta doi Imam molo sian hanekatipon na sudenggan lau pasanga guar ni Tuhani. Alay ito nga dong dosongoni, nga pugos ibana, nga mapakpang ibana, nga gali ibana, alay itong gijang rohana. Di perjamuan ni adong doi. Jadi dang hanya ukuran apa ukuran materi taking taringot tu hamorau ni. Ukuran taringot tu hadirion na ganum mersada-sada laho perjamuan itu hari. Jadi marhite-hite turbuk taon nang diarahon memang unang masongoni ninna, unang masongoni daihuton alay dia ma sonda pogosima. Roma tutuhani sian ha pogosonna, sian ha galionna. Molo sian ha pogosonna doro memuji Tuhani pe aidok Tuhani ido lehonon ni dan pola adong isi protes toriula dui sono do hatani Tuhani ubg ala yang ko namora di pikiran ni kritikon na dopi iko kuliton na dopi da pola gabe uleleng ibana laho membahas-bahasi sian na mangulahon ala bisuk ala pistar ola nima dipabahas-bahas ala karya parangehon songonima perngoluan nai molo na pogos ibana pujion nama ngotangi Tuhan debata pujion na ale molo namora mangido pujian doi manakuk pujian doi paradongan manakuk pujian doi moloro sian harorona ima sian gijang ni roha sian pujian dona neng buaton ni habe holan napatu pujian ni madebata dia mau menyaingi Allah dia mau menyaingi Tuhani tersongonon upatu pamatuhamu nauli nadinggan latar belakangna maneng tujuan perjolona ima asa dipuji jemaat ni jirujonau itu salah nang pediula sudi akaulaoni motivasinya telah salah asa dipuji dia mencari muka mencari kehormatan manako pujian tu debata jadi letakna di sido. Jadi molo diula sadaulaun iman yan naing pujian tu Tuhani. Dang nagabe pujian tu dirina. Ale molo paradongani songonima paranganena. Ido na naing paingot Tuhan Yesus di bagasan turpuk taon. Ala latar belakang ni Lukas dia orang-orang di sana mengharapkan kehadiran Tuhan Yesus. Kehadiran Mesias akan amora alay dang dipatupan na din gantu akan apogos. Holan pa imay mahod do. Dang dipatupa pangurupion tu akan mapakpang. Dia pengen Tuhan datang tapi dia tidak mau paradehod dalan di haroroni Yesus. Jadi Yesus mau menobatkan orang-orang yang bersikap demikian. Ro paimai mo Jesus alay dang dipatupa dalan haroroni Tuhani. Jadi molo tapaima do haroroni Jesus padua lihon tahubasi ma nama pakpang. Tahubasi ma napugos. Taajari ma nama naoto molo malohita. Taarahom ma akan nasuulo margareja asarotu gareja. Unang holah cukup-cukup dihita hapor siauta. Ikom berperbui ma itu halak.
mengurupi aka nagali. Jadi marhiti turpuk taon kepedulian terhadap disabilitas ima haporsiaw ni halak Kristen. Molo hala peduli do hita tuaka ale-aleta hahangita hobar jabuta dongasa ulauta dongasa hutata itu masih kriteria wajar-wajar saja. Alai molo naing adong di hita maneng adong di ngolu taon pasu-pasu ni debata pakiot tamai lahom managihon tuangka nagali na pugos tuangka naso mardihadiha. Jadi molo muli buruta sian julutta keluargata maneng marpesta hita syukuran ulang tahun 75 tahun maneng 80 tahun tasisi homma sian pasu-pasu ni debata tuangka na pugos tuakka na sumardihadiha. Molo manguli gelengta unang maholan pesta sadari ikut tasagihom ma siani nian pasu-pasu tutuhani marhiti-hiti akkana pugos. Jarang dope terjadi. Alahu bereng di Jerujon nunga 15 isi namarulang tahun berkamu ma namarulang tahun disi 15 20 namarulang tahun. Paling dosa halaki nama dokon mauliate ma Tuhan marhiti-hiti pilihan. Ibain pilihan, ibain pertangyangan di Jabuna manang na 10.000 pe ibaat tu gereja. Pilihan nami ulang tahun siap bulan ibain nak. Masih jarang terjadi yang demikian. Habe jauh hodo marhiti-hiti tik-tiki akka guar nabi nama ulang tahun. Ucapan syukur aladang binoto tutu atik natabaido aka pangurupion tuna dang dibereng huriatan tidak jadi masalah. Ucap syukurlah kepada Tuhan. Alai pangurupion takas mai patu pauta tuaka naso mardihadia. Apalagi manuaing namasa di Nagapino. Nagapino memang dang apaladong surat sian distrik asama bay pilihan alai ganup huria na adong di Kalbaron nunga sudi mabay pilihan na mangurupi huria jemaat huria na adong di Nagapino. Bahkan sian Debos Depok nasa distrik ta Gia mabuy niyan tapatupay siya tonga-tonga ni Huriata do iyas ni Roha. Namasay Nagapino kan banjir. Susah na sida. Adong do pasti ruas na di si naholam madudos karejuna. Dang adong buy bana mulaulaon. Adong muse na pengangguran. Maneng naholam mangontrak-ontrak dope. Jadi takas may akan nasusang ka napugos si partikianon buhay do mamoray haduan buhay di mangurupiak kageleng tahaduan ang kapahuputan molo arong nasusa ala hiyay big isarihon ibana so kuni manamasa dito nga ni kopit nuayngon gudang akan nasusa molo adong martabak kapasu-pasu dihita tasagihon tuangka na sumardiha-diha nak pedang tatadday tabagihon dapola marhiti-hiti huria boyita langsung pribadi pasahaton songot tu penjara kan dang adong be kunjungan tu penjara nuaing dang adong be kunjungan si biasanya sian gereja berkunjung sian keluarga berkunjung nuaing dang adong be soma akka bantuan. Jadi holam mangalang na otik-otiki mana sida desi na siap pamaretay. Ipe mungkin dipotong dope alani situasi dana COVID nuaing. Baru hita mamerengi. Na jonok-jonok majolo nuaing di tonga-tonga ding oluta.
Alay buang Tuhan au pegalido piau molonit ta donoaing Roma hita sen hagaliota. Memuji pasang kuar ni Tuhani. Asa buah molotung pe pogosi ta terus manenggalehi ta terus alay ala tapatu para pamuji pasang kuar ni debata di bagasa ngoluta do ias ni roha sugut songon namora na parasi roha na king namamio akan na pogos na king namamio akan nama bakpangi akan nama pitungi takas maridokot dia saplopati arong doupana jadi martua mahodisi ayadang terbalos nasida itu ho alai marbalos dei tuho sogot dia heon ni aka partigor diari parpudi hehe ma akana hehe adong mai hehe tu paruhuman alay adong ma hehe tu hangoluan nasa liling nililing na. Jadi aka heheon ni partigorima rapa hita doho nasida mangulu hanguluan sa liling nililing na. Parangin ni namorana king manang paradongani sudah pasti hehe ibana tu penghakiman. Jadi hiriam mata hapor siota hita mangulu dia ngoluan na sa liling-liling na marhiti Jesus Kristus ala taparangi hondo ima panubusion nito hatay. Toktong mahita mangulu di bagasani. Amin martangyang mahita. Asin rohamdo alijahuba namian dihami satu partikianon. Boy hami pasang guarmu na badiyay. Rohami tu bagas coromon ruas ni huriam. Jalabuya le Tuhan akar ruas ni huriam. Di bagas nabi mangihuton partangiang anon. Di bagasan las ni roha asin roha nasian hoy. Boy begin nasida pamujian pasang guarmu sisada tangiang hami. Sisada parsaura kami marhiti-hiti media na pinasumasum tu tonga-tonga ni ngolunami. Jauh bade bata amanami dung ngahubegi habi hatam na badiyay asa mapanariho kami tu nahumaliang hami na pugos na mapakpang na mapitung do akalam na singnay do piyale Tuhan asa boyale Tuhan usagihon hami na pinasa mitu hami so hahurangan hami alay lasma rohanami lau pasahatoni tuaka yana kombe paso-paso masaluhun na ruas ni huriam asa setoktong di bagasan habadiyaw na siyan hoy laho maparangion hatam na badiyay dito nga ning oluna sigano pari pos doroanami ali jahuba todimido na mengajar-ajar hami lao patupahoni. Di bagasa pertikianon mangido hami Tuhan martangiang tu adopamu. Asa homa na mga ramoti sa luhuna ruas ni huriam. Manang di dia pinasida maringanan. Manang naaha pinamasa di bagasang ngoluna. Susa manang nasonang nasida. Alay homa nasetoktong miyan. Manuturi parangoluan na. Di bagasa tikyop pemangido hami tu adopamu. Asa homa na mga ramoti ruas ni huriam hakabipi na adong di nagapino na mga dupi hasusan diaka minggu ng salpui tuo pasatami Tuhan akanasiga bagas na akanasiga aka artana na aka perkerejuan na apuli manasida asa setoktong nasida marhapos atuho jala pargogoy mahami molotung adong di hamibi asa buyu sa giyo kami asang giya gabi pasu-pasui di tonga-tonga ni huriam na adong di nagapino posdora nami aliza huba di baga sa tikyope gudang dope hami nagali na pugos aong dosian hami na mapakpang nang akanahurang pernidaan tuhoma miali Tuhan martangiang
asa pasaha manang hamalumon, pasaha manang akaalus ni tangiang nami, asanggia le Tuhan marhiti-hiti marsanga maho di tonga-tonga ni hasianganon. Asimaruam malid zahuba pergugui mahami akaparhalado ni huriam, lau makubasi di huriamon di masa-masa pandemi virus koronaon, asa toktong marhahibasan, asa toktong margogo, lau makubasi, lau patariason hatam nabadiyay, nang saluhuna aka ruas ni huriam, parhalado naso martohonan, aka organis sound system, nang aka nabatupahon live streaming, songoni nang aka namanguluhod di paredeon song lider, asaho na mga ramoti sa luna Tuhan, setoktong marsanga guarmo marhiti-hiti pamuzion dito nga tonga ni huriam hakawipi jerujon. Upasa tami sa luhuna ruas ni huriam, asa setoktong girgir, lao pasangapon guarmo na badiyay dito nga tonga ni bagas soromon, ganung minggu marhiti-hiti parmingguon dohot partangiangan pe. Asimaruham malija huba pargugui manang ruas ni huria na mangihuton live streaming di tonga-tonga ni bagasna. Marhiti Jesus Kristus Tuhan nami, martangiang hami. Amin. Yang maita ale Tuhan debata amanami amara bangsa di benagi jang puji-pujian do tamate masar parna puter hale Tuhan dia asidot tolongi roham nau kuparsaulia kami di guru nami siganu pari takas do hilalahami padongane mole Tuhan di tonga-tonga ni namasa akasahi-sahi di luar namion di portibion di tengah-tengah ni akan masa hagaleon di tengah-tengah nami halai ale Tuhan liakoro hahi pasoni di hami liakoro hiras niro hari hami sada pasu-pasu na belge di tu hami saluhut na le Tuhan toko mamulati orkai ma siana saroha do pikiran nami tu Maulati madi hole Tuhan, mulutuk punung luaso hami, morpunguri bagas coromon, mamuji pasangapon kuar muna bediai apala di poronginon. Atong ale Tuhan, jalo ma pamujian ni rohanami, jalo ma puji-pujian nami ale Tuhan, persobaon nami tuho. Toktong ma ale Tuhan dasdasi ham di hari-hari na mangihut, asabui dope. Hai marsaur do dongan nami rap do to di tongah-tongah ni bagas coron ni uriamu ile Tuhan. Ale Tuhan dak kebutuh kami dope aha nasoson di julu nami aha kata bat di julu nami ile Tuhan. Alani ile Tuhan bangun pai madiri nami tuho.
pos marohanami tuhali Tuhan. Muloho majuluani akalakanami turedo sudia perdulan nami le Tuhan. Terlakah kami do lakana turedi ngulu namion. Terpato pahami do akan adengkan di ngulu namion. Moloho orak do tami. Atau ngaletuk pergugui mahami gano pari. Liam mari hami gugu namar dapot do roha hamulatio. Ali Tuhan tok pasata matuho sudi ruas ni huriam lumobi ruasnya kawi juru ali Tuhan ruasnya wik maranata wik istomihi tuho pasata nasida ali Tuhan dauni akan masak pamalu makan masai tali Tuhan uto kami takas namora Tuhan nami radidi sudi di dalam pasahap mai Tuhan hopar tulong moni roham ali Tuhan upasatai matuho akayana kon nami sana met nama gudang tu nama toraspe homa nama rancang untuk napatir dalam nasida tujulan neron asa nasida tadi tada si huton ho jalonang luas nasida madiblisya dalam mi halahido nasida do harapan nami di tangan nasida do masa depan ni hagai pion alani ali Tuhan pagong kopai nasida tuho rajai jala parrohai nasida takas sebuto kami ali Tuhan gudang dua kaila gudang gua kabatabat Kurango ela hamajoni portibion lao manegai pikiran nasida ale Tuhan molohor pahop pemikiran nasida patede itu nasida le Tuhan lenon mutu nasida pos marohana mele Tuhan tuho pasata me kayana kon nami tuho asahoma namangarajai nasida di dia pinasida maringanan di dia pinasida mangaluri karijonna di dia bina sida marsikola nang dau nang conok siak kami pe tutui me pasat tami pos marohana mi tuh Tuhan pasat tami ma nasida tuh soksoni mati Tuhan ruas ni huriam keluarga tiap keluarga unang luas Tuhan ali Tuhan hagaleoni mong songgop tu keluarga alelian ma kekuatan hagugun namar dapot mulu mar partibakul pakilalan dan masa di luar namion daktaga musumar sugali pematang nami sugali pikir ke nami akan manosak panguluan nami sigano pari ale Tuhan pangukok pai mangulu nami tuho homa naman daoni namang lebar gugu mendapat tuhami namang liak keras ni roha lumubi oleh Tuhan nama lihat sinadongani di kami asarok pakyon nami panguluan nami sigano pari song narok kami oleh Tuhan namora rohuan nami postorohan nami Tuhan nami rano muri sudi opar tolongone roham ale Tuhan debata soksoni ma akaparhaladoni huriam unang luas tutu marhagilon roha ale luas marhiras roha laho memberitahuan berita bernulia Tuhan satutu lamtabba bilangan nakana porsia di oleh Tuhan ale Tuhan buat kai matuho kadongan nami ruas ni huriam akai pedi nangapino oleh Tuhan ale Tuhan homa na mga puli rohana sida na marsak homa na patugo porsia na sida ale Tuhan ajari mahami sa luhut ajari mahami luhut asabunian hami gabi saluran berkat tu nasida le Tuhan bain mahami sabi saluran berkat tu nasida tudongan nami akana memerlukan ni andang nalubiak kami alai asa marbagi hami di asidotong rohami mauliati madi hole Tuhan ajari mahami ganupari ajari hami martangyak tuho, ajari hami mangidus pangidon nami tuho. Ale Tuhan debata
di padalanan ni gulo namin di ganupaan. Kami di gulo namin. Walaupun setahun berkait dokter kami, asa sesa madu selalu pengawasan kami. Pertama kami cocok di rumah, pemahaman kita lapor keluarga bagi. Daripada Jehovah, mematangkan diri kami, masuk kami, bergeser kepada Yesus Kristus kami. Amin. Upasat kami masih melayani kami dan nabi Tuhan. Cara main kebenaran khusus di Tuhan. Pasu-pasu menyerah wajah pakas yang kami dan non. Ketipul hormat kamu teman-teman dan beriam doa di kotidion. Buai marana hiti asal kepada kami kurang disediakan itu kami. Asal kegerham untuk mulia di Tuhan. Mari itu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Rahmat kita Maria kami. Alia kami dari Bapa Hijab. Saya berbahagia bahwa saya roh raja. Sesaat mau berdoa di berdoa semua dari Bapa Hijab. Leo Tuhan Yesus roh siapa hari. Sesa berpesan semua desa kami. Dosa di mana dosa kami. Una kami juga pengampunan, kedua kami siap kemalu, ekor dan punah rajau, roh tabuho,